Ne daj se, Ines. Arsen Dedić. Ne daj se, Ines. Ne daj se godinama, moja Ines. Drugčijim pokretima i navikama, jer još ti je soba topla, prijatan raspored i rijetki predmeti. Imala si više ukusa od mene. Tvoja soba, divota. Gazdarica ti u bolnici uvijek si se razlikovala po boji papira od svojih pisama, po poklonima. Pratila me sljedećeg jutra oko 9 do stanice i ruši se zeleni autobus tjeran jesenjim vjetrom. Kao list niz jednu beogradsku padinu. U večernjem sam odijelu i opkoljen pogledima. Ne daj se, mladosti moja, ne daj se, Ines. Dugo je pripremano naše poznanstvo i onda slučajno, uz vruću rakiju i sa svega nekoliko rečenica, loše prikrivena želja. Tvoj način gospođe i obrazi seljanke, prostakošo i plemkinjo moja. Pa tvoje grudi, krevet i moja soba obješena u zraku kao naranđasta svjetiljka nad zelenom i modrom vodom Zagreba. Proletetski brigada 39 kod Perković. Pokisla ulica od prozora, dalje i šum predviđenih tramvaja, lijepi trenuci nostalgije, ljubavi i siromaštva. Upotreba zajedničke kupaonice i molim vas, ako neko traži, ne daj se, Ines. Evo me ustajem, tek da okrenem ploču. Da li je to nepristojno u ovakvom času? Mozart, Requiem, Agnus Dei. Meni ipak najdraži početak. Raspolažem s još milijun nježnih i bezobraznih podataka naše mladosti koja nas pred vlastitim očima vara i krade i napušta. Ne daj se, Ines. Poderi pozivnicu, kaži večeru, prevari muža, odlazeći da se počešljaš u nekom boljem hotelu. Dodirni me ispod stola koljenom. Generacijo moja ljubavnice. Znam da će još biti mladosti, ali ne više ovakve. Prosjeku 1938. Ja neću imati s kim ostati mlad ako svi ostarite. I ta će mi mladost teško pasti. A bit će ipak da ste vi u pravu. Ja sam sam na ovoj obali koju ste napustili i predali bezvoljno. A ponovo počinje kiša.
kao što već kiši u listopadu na otocima. More od olova i nebo od borova. Udaljeni glasovi koji se miješaju, glas majke, prijatelja, kćeri, ljubavnice, broda, brata, na brzinu pokupljeno rublje pred kišu i nestalo je svjetla. S tom bjelinom još malo šetnje uz more i gotovo. Ne daj se, Ines.